welcome to my YouTube channel. Aku Yasha. Jadi di video kali ini aku mau mengajak diriku yang penakut ini buat baca webtoon yang serem, yang genre horor. Sebenarnya aku tuh jarang banget baca webtoon, bukan jarang sih, malah hampir nggak pernah. Aku pernah baca tuh sekali doang. Waktu itu webtoon udah lama banget tentang Pasutri Gaje, karena banyak banget yang rekomendasiin. Tapi aku itu ceritanya seru banget dan gemes. Tapi aku tuh mata aku tuh nggak kuat gitu, kayak capek banget, kayak harus lihat layar terus gitu. Jadi aku prefer buat nonton filmnya langsung dibanding kayak baca komik online-nya. Wow, paling atas True Beauty. Aku lagi nonton drakornya. Tim Suho mana suaranya? Tim Sojun mana suaranya? Berdasarkan popularitas ini ada Killstagram. Aku bakal baca satu episode aja atau nggak tahu sih, lihat nanti. Ini itu buatan Ryong. Kayaknya ini tuh dari Korea ya. Ini tuh yang baca udah 1,2 juta dan ratingnya itu 9,8. Bagus banget guys berarti. Killstagram, pembunuhan berantai lewat hashtag. Kita buka. Apa itu? Shooting. Siapa sih? Wah gila, itu kan dia. Siapa ini? Doremi. Oh ini tuh artis papan atas gitu ya. Ya ampun, aku fans kamu. Orang aslinya gila. Hah? Padahal aku bukan selebriti, tapi capek juga ya popularitas ini. Ah, aku ini siapa? Namaku Doremi. Followerku ada 1 juta. Aku ini selebriti Instagram, oh dia selebgram. Hanya gara-gara orang-orang bilang aku cantik. Hari ini sedang apa, makan apa, pakai apa, makeup apa, semua ditanyain. Semuanya penasaran, ditambah lagi silakan dimakan, silakan dipilih, silakan dipakai. Sponsor yang setiap hari datang. Gimana dong? Padahal aku ini benar-benar bukan selebriti loh. Ya kalau ditanya talentaku itu apa, wajah. Hey, kau mengatakannya lewat mulutmu loh. Astaga, kenapa nggak bilang? Jahat, teman yang jahat. Licia, teman Remy. Oh ini tuh Licia, teman Remy. Sudah, ambil tasmu, pemotretannya kan sudah selesai. Ayo. Oke. Iya. Lihat kan, Korea di abad 21 ini yang penting adalah wajah. Ngeri ya, tapi memang sih. Kamu juga paling terkenal di antara SNS star akhir-akhir ini. Katakan yang benar dong. Bukan cuma akhir-akhir ini, tapi memang sebenarnya begitu. Bukan begitu maksudku. Kamu nggak dengar cerita itu? Sekarang ada kabar sangat mengerikan yang lagi heboh. Apa? Hantu sosmed. Akhir-akhir ini Sua juga begitu, Cahaya juga begitu. Mereka nggak upload apa-apa. Apa maksud? Katanya mereka mati. Apa sih? Paling lagi perbaiki wajah habis-habisan atau operasi keseluruhan. Hey Remy, kenapa bersikap begitu? Setidaknya jangan sambil pegang HP dong. Kamu sekarang sedang apa sih? Membalkan sekali. Aku ada kelas, jadi aku pergi dulu ya. Udah mau pergi? Main bareng sebentar lagi dong. Main sama follower 1 jutamu aja. Ya. Oh, terus spray pelindung diri. Bawa itu ya, karena bahaya. Malam harinya di rumah Remy. Oh dia lagi upload foto. Cia lagi-lagi foto yang dia ambil hasilnya mengagumkan. Lihat ini, padahal baru upload like-nya 10.000. Hihi, aku ini memang populer. Memang, perhatian itu the best. Oh dia udah. Remiku, hari ini ke Garosugil ya? Tring. Remy beneran hati-hati ya. Apa sih, kok serem banget sih Jia. Kurangi upload dengan hashtag yang memanggil orang untuk mencarimu. Anak ini dari tadi kenapa sih? Udah tahu aku takut, menyebalkan. Hei, memang kamu anak kecil masih aja ngomong gitu. Jangan lebay sedikit dong, menyebalkan. Dia gila ya. Kau marah aku khawatirin kamu. Kamu lebih menyebalkan. Kalau khawatir ya mampir dong, udah tahu aku nggak bisa tidur kalau takut.
lagi ngerjain aku ya ceritanya. Orang khawatir juga, udah nggak usah hubungi lagi. Kamu begitu sih nih, makanya dibully. Apa? Dibully? Nggak usah hubungin. Nggak habis pikir, coba aja berhubungan lagi. Iya, tanpa kamu pun aku ada 1 juta teman. Aku juga nggak butuh kamu tuh. Duk, duk, duk. Siapa ya? Delivery. Oh, makan malam ya, sebentar. Aku lupa. Tolong. Tuk. Grande Hotel lagi breakfast. Si J itu pasti bakal menyesal selamanya. Tuk. Aku akan memperlihatkan sosok populerku tanpa kamu. Lapar gara-gara lagi breakfast hotel. Ruang konsultasi. Siapa? Hah? Cia. Dia yang bilang jangan ketemu lagi. Dia mau cari gara-gara apa lagi? Maaf ya, kemarin habis kerja hari ini ngapain? Hah? Kenapa dia tiba-tiba begini? Dia yang paling keras kepala sedunia tumben minta maaf duluan. Padahal dia nggak pernah minta maaf duluan. Ada yang aneh. Gak ngapa-ngapain sih. Terus kenapa kalau aneh? Aku yang baik dan cantik ini nggak akan menggubris. Oh, dia ngechat terus di-unread doang. Loh, anak yang selalu cepat jawab, ada jawaban. Remy, pasien yang udah booking akan masuk. Baik. Dia udah beli makan, foto, upload, kelihatannya enak, tapi padahal aku bermaksud minta maaf duluan. Padahal dia khawatir, tapi aku malah marah. Aku sampai heboh, merasa bersalah sendiri dan mau minta maaf duluan. Tapi padahal aku udah siapkan ayam sampai cuma makan instan cup. Kenapa nggak datang sih? Iya nih. Oh my god, serem banget. Si Cia ternyata dibunuh guys, digantung. Oh my god. Jangan sembarangan bercanda dong. Kalau gitu dia ngirim alamatnya ke si Cia, sedangkan HP-nya Cia sekarang lagi ada di pembunuhnya itu. Kalau gitu mau kemana? Kok kemana? Ke rumahku lah, kasih tahu alamat dong, biar kupin di map. Takut. Aku akan segera ke sana. Sehari sebelumnya di rumah Cia. Oh, ini yang tadi kedatangan delivery katanya. Mundur. Apa? Gubrak. Siapa? Palu dengan bekas darah. Dia mau kabur. Aku harus lari. Gimana ini? Tidak ada siapa-siapa. Tidak ada tempat sembunyi. Sial. Kalau tanda 2 langsung bergegas. Grep. Dubrak. Jatuh dia. Bau. Ini sosmednya Remy. Jadi foto-foto yang digantung itu kosannya Remy semua guys. Udah bangun ya? Hah? Beritahu alamat rumah Doremi. Dengan begitu aku biarkan kau hidup. Foto-foto Remy targetnya. Kalau gitu asal aku beritahu soal Remy saja, kamu bisa selamat. Aku kan punya sosmed. Kalau aku beritahu, aku akan dibiarkan hidup. Itu saja. Alamat rumah Remy. Ih, digigit. Nggak akan gue beritahu. Oh, dia baik ya, dia tuh baik banget. Udah kelihatan sih dari awal.
Diburu guys. Remi, larilah. Tring. Aku juga nggak butuh kamu. Tidak. Bisa juga pakai handphone ya. Tunggu. Darahnya netes guys. Dibuka HP-nya pakai sidik jari. Remi, aku menantikan hari esok. Sedih. Kalau dia datang kita harus makan semua ayam sama snacknya. Enggak dong Remi, kamu kan punya. Oh ini dia belum tahu si Jia tuh ada apa-apa. Tapi aku yang cantik dan baik ini harus memberi dia kesempatan dong. Enggak tuh, kalau begitu bisa-bisanya dia bilang aku dibully. Cara baiknya aku tapi ramah dan glamor tapi simpel gimana ya? Tok. Ya Jia. Ya Remi keluar. Nggak sabar amat sih. Jia buru-buru amat. Ini aku buka. Stop. Emangnya Jia mengetuk pintu ya? Oh dia udah sadar nih. Dia ngeliat dari bolongan pintu. Nggak kelihatan apa-apa. Jia bukan. Jia. Ini pesanan ayamnya. Ayamnya sudah datang tuh. Apa sih? Orang iseng. Brak. Ya. Apa-apaan? Masa sih hantu sosmed? Jia, aku harus menghubungi Jia. Jia jangan datang. Kakinya dipegang guys. Oke. Udah pergi belum? Dia ngintip. Aduh takut. Matanya guys. Merinding. Padahal bisa aku bunuh. Ting tong. Apa? Siapa? Polisi. Pak polisi datang untuk Anda temannya Lijia. Lijia telah apa? Masalahnya TKP-nya sangat mengerikan. Jadi saat melihat bekas darahnya kami harus segera mencari dalam sehari. Berarti sebelum datang ke rumah saya kemarin malam dia. Tapi kejadiannya terjadi pada malam 2 hari lalu. Kemarin malam kami masih chatting kok. Berarti dia bukan Jia. Kau bilang apa? Masuk laporannya sudah lewat 2 hari. Apa maksudnya? Coba lihat ini. Terus dia ngasih unjuk chatnya. Terus dia mikir, kenapa notifnya banyak sekali sih? Jadi nggak bisa melihat chatnya. Oh ini itu ya. Nona juga main sosmed atau apalah itu ya. Berhentilah melakukan ini. Kenapa tiba-tiba bilang begitu? Akhir-akhir ini ada banyak sekali orang yang kecanduan sosmed menghilang. Menghilang? Kayaknya Lijia juga begitu ya. Saya juga. Tadi ada orang aneh datang ke rumah saya. Itu bukan yurisdiksi kami. Nona boleh pergi setelah menulis pernyataan. Berhenti main begituan. Nona cuma membocorkan informasi pribadi aja. Anak-anak zaman sekarang aneh sekali, terkena invasi privasi sambil membongkar semua kehidupan pribadi sendiri sungguhan. Padahal di dunia ini ada banyak psikopat-psikopat gila. Begitu kan namanya mengundang orang-orang seperti itu untuk menghampiri. Dan apa Anda selebriti? Anda kan orang biasa. Apa Anda tahu ada berapa banyak bodyguard yang selebriti punya? Anda malah nggak ada seorang pun yang menjaga. Emang zaman sekarang anak-anak nggak ada takutnya. Hiduplah dengan hati-hati. Pokoknya jangan menyebarkan informasi pribadi secara real time. Cia, benar. Cia jelas bilang hantu sosmed lagi terkenal kan. Hantu sosmed, ada artikelnya juga. Misteri kasus orang hilang di kalangan anak-anak muda berumur belasan sampai 20-an tahun sedang terjadi kasus orang hilang. Kasus ini diangkat secara besar-besaran karena para korban adalah sosmed star terkenal. Foto-foto para star sosmed yang menghilang sedang disebar, foto-foto yang disensor. Tunggu, mereka ini semuanya saling follow sama
non benar di sekitar sini. Hah? Iya, aduh, nyampenya malam lagi. Ya, itu, yang tadi nggak mungkin. Dari tadi dia menunggu. Kenapa aku siang? Dia harus segera. Nggak turun non, Pak. Tolong antar ke kantor polisi. Terus dia kayak nulis surat pernyataan gitu. Kepolisian Nasional 112, tanda terima, terima kasih sudah bekerja sama dalam membantu penyelidikan, pelaku sudah ditangkap. Dia tenang, untung sudah aku identifikasi dulu. Walau begitu hari ini tidur di rumah sakit aja. Ada bayangan. Kami sudah memastikan pelaku adalah penduduk sekitar. Oh my god. Wah, ada di belakangnya guys, ada takut. Oke guys, jadi sekarang sampai 5 episode aja karena udah kelamaan juga. Dan oh my god, itu serem banget. Nggak kebayang kalau baca malam-malam sih, parah itu bakal lagi sendirian. Dan oke guys, gimana, apakah kalian juga baca webtoon ini dan genre webtoon apa yang kalian suka? Kalian bisa komen di bawah dan kalian bisa kasih rekomendasi aku webtoon yang seru. Sebenarnya sih aku genrenya kalau untuk webtoon aku suka yang romance komedi sih sebenarnya. Kalau horror aku prefer buat nonton langsung, apa ini bener-bener serem banget sih. Dan kebetulan untung aku juga bikin video siang-siang jadi masih aman lah ya. Oke guys, jadi segitu aja video baca webtoon aku di episode kali ini, di konten kali ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Makasih udah nonton. Bye.